Okay guys, tuni hoa hi thupi jong hi pon. Keima tah in kakikhol a, kasak. Chikot hi jan hia katu le iti katu ham, katu khel kha in. Kha thei lou ding kakitu kha in na. Kasem phat kit na tua hi. Tu thei kha thei dinga kakibol doh hin hijongle. Chong hi stylish deu ahitan na. Chi, jat chom deu a kabol doh ahitan. Anoi langa kha di chu katu khel phat na chu chung langa kha dinga kabol doh hin. Keima tah in katup jeh a kum thum kana tup ahitan na. Kum a kakisah doh hin tuni jan hi chu hin kasah doh na. Tuni lu thei dingin ka um in, hijeh chun Pathen min, Pathen thangvah in. Chule. Okay guys, tuni hoa hi athupi jong hi pon. Eingailu a, eilungset na subscriber jong 5K hung val tauvin. Tilou bana, keima tah in kakikhol a room kahin sah doh theina chunga kakipana le, iti sei diam, kakipana nangho lah a kahin phong nom in, chijeh a chu khohtah video khat kahin sem hin na. Athupi behseh jong ahipon, room khat neilou tah a kasah hijeh chun nangho jouse vet dingin jong kahin bol nom in na. Hiti jeh a chu room chu tua hi troll ti taute. Troll ihin bol diu ahin. Athupi behseh vang chu hipon na. Tua kom jong hi ka room ahitan hijongle asung ho hoisel a apolanga pat a kahin kap ding ahin. Chule ka insung lang ho room ho phatea kahin kap ding ahin. Eijongle jong abul a pat in, abul a pat in achaina chan ana vesoh kei din kahin tem uvin. Eingailu a, eikithopi jing ho chung jong kipa thu kahin sei. Tuin ana pan tau hite o le. Polang hin vetsah masat ing katin. Chi hin, kin compound a. Chulai khu lampi jeng in a. Chi hin. Chi ka insung u. Window hong khat cha kisem nailou hin. Bang hong kijut chai nailou a kalu le kisa, aban kisa be thei talou hin na. Masanga chu, room kasah masanga chu lai hin kageh jin a. Lai hi kanaopan lekha sim ji, kei lai ka room ahin. Chulai hi le my mom and my dad. Kalungset pen teni gina hin na. Naosen toh. Chi, amaho fan koina. Chi chu jeng in na thupi pon ka insung u. Lai ho khu van neng nong ho ka koi u hin. Tu hin. Let's go. Kei room lang na che taute o. Chi kotpi. Aban hi kei room jeng in a. Chi kei room jeng in. Chi hin. Mi a ding vang thupi poi. Rong hong imang katat nai pon na. Chi hin. Chi lupna. Room vang chu alen pon jong le. Kahin bol mei mei hin. Chi hin. Chi. Pon hong ho khat cha kilhep lou he o. Ni ne he thim mei u vo. Chi kot hi jan hia katu le iti katu ham. Katu khel kha in. Kha thei lou ding kakitu kha in na. Kasem phat kit na tua hi. Tu thei kha thei dinga kakibol doh hin hijongle. Chong hi stylish deu ahitan na. Chi. Jat chom deu a kabol doh ahitan. Anoi langa kha di chu katu khel phat na chu chung langa kha dinga kabol doh ahin. Chi chu jeng in na thupi behseh poi. Chi jeng in. Chi light bulb. Oh. Chule, kasei nompi pen chu. Nathoh hatna, nangma tah in, natup, nadoi chu nabol doh got ding. Keima nong, nge, ima hilou jong leng, neilou genthei, insunga kon hung khanglen hi jong leng. Keima tah in katup jeh a kum 3 kana tup ahitan na. Tukum a kakisah doh ahin, tuni jan hi chu hin kasah doh na. Tuni a hi lut thei dingin ka um in, hijeh chun Pathen min, Pathen kathangvah in. Chule, natup khat chu molso ding gon. Ti chu ka subscriber ho le ka viewer ho koma kahin seinom ahin. Chule, kakipah in, nangho jal a hichan kaphah thei ahi ti jong kahin seinom in. Tuni khoa i video vet u hichan chu hin tin na. Ban le. Maban jong kitosot jing utin, tuchung ka video hi like, share, subscribe neina bolpeh diuvin kahung tauvin na. Pathen minin kitosot jing ute, ti chu kahin seinom ahi.